Selamat datang, selamat berjumpa kembali dengan kami. Kali ini kita akan membahas tentang batuk, khususnya batuk rejan, bagaimana gejalanya, dan apa saja penyebabnya, dan obat apa saja yang bisa menyembuhkannya. Tapi sebelum lanjut, bagi yang baru bergabung silahkan klik tombol subscribe dan nyalakan lonceng notifikasinya. Jangan lupa like, share, sertakan juga komen. Batuk rejan. Batuk rejan atau yang sering disebut dengan pertusis adalah penyakit pada saluran pernapasan dan paru yang disebabkan oleh bakteri. Adapun gejala-gejalanya, gejala batuk rejan umumnya baru muncul 5-10 hari setelah infeksi bakteri di saluran pernafasan. Selanjutnya, ada 3 tahapan perkembangannya. Yang pertama, tahap awal atau fase katarhal. Untuk yang kedua, tahap lanjut atau fase paroksismal. Yang ketiga, tahap pemulihan atau fase konvalesen. Adapun penyebab dari batuk rejan itu sendiri di antaranya batuk rejan disebabkan oleh infeksi bakteri Bordetella pertussis di dalam saluran pernafasan. Untuk pengobatannya kita simak sebagai berikut. Untuk aplikasinya kita siapkan 5 buah belimbing wuluh. Selanjutnya kita cuci. Setelah bersih, kita sisihkan. Kita masukkan ke blender. Kita tambahkan 1 sendok air garam. Kita tutup. Selanjutnya kita saring. Ini dia hasilnya. Ini diminum untuk 1 kali minum. 1 hari lakukan 2 kali, berarti 2 kali bikin. Kalau tidak bisa dengan 10 belimbing wuluh dan 2 sendok air garam. Jadi sekali bikin untuk 2 kali minum. Lakukan pagi dan sore. Demikian cara mengobati batuk rejan menggunakan belimbing wuluh. Tapi daripada kita mengobati, lebih baik kita mencegah. Dan bagaimana cara mencegah batuk rejan? Cara yang terbaik untuk mencegah batuk rejan adalah dengan melakukan vaksinasi atau imunisasi pertusis. Karena kita tidak akan tahu hal apa yang akan terjadi ke depannya. Jadi pencegahan itu lebih utama daripada mengobati.
jika Anda sudah terlanjur mengalaminya, itu tadi obat herbal yang patut dicoba dan murah meriah. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat selalu.